Ovo je srce kluba koji je stvorio najbolje košarkaša na svetu. I još njih 15 koji su direktno iz malog velikog kluba otišli u veliku, najveću NBA ligu. Mega. Klub koji je stvorio Nikolu Jokića i koji stvara njegove naslednike. Trening centar i prostorije uprave nalaze se u srpskoj prestonici, Beogradu, u delu grada koji se zove Braća Jerković, po dvojici učitelja koji su nastradali tokom Drugog svjetskog rata u borbi protiv fašista i okupatora. Ono što je interesantno u vezi sa klubom, to je da je on rekorder od neameričkih klubova po broju igrača koje je dao za NBA draft. Ovo je sala košarkaškog kluba Mega. Želim da vam pokažem prostorije i ovaj trening centar, da vidite gde se stvaraju igrači za najveća dela. Ono što je interesantno u vezi sa klubom, to je da je on rekorder od neameričkih klubova po broju igrača koje je dao za NBA. Ovde, u ovoj sali, postoji zid na kojem su plakati sa većinom igrača koji su iz Mege otišli u NBA i tamo igrali bar jedan deo. Neki su i dalje u NBA. Dejan Milojević je takođe iz Mege. Otišao je u NBA gde je bio pomoćni trener i asistent u Golden Stateu Steve Kerru 3 godine. Slobodno se može reći da je i to Megin čovek za NBA. Njegov doprinos razvoju kluba i košarke uopšte je neverovatan. Trening centar je nazvan po Dejanu Milojeviću, čoveku koji je nažalost preminuo početkom 2024. godine. On je 8 godina ovde radio kao trener i doprineo nekim od najvećih uspeha, osvajanju brojnih titula, a na kraju krajeva učestvovao je u stvaranju i brojnih igrača i brojnih dobrih ljudi. Da biste ubacili loptu u koš, morate da budete i fizički spremni, ne samo taktički i košarkaški obučeni. Ovde gore nalazi se teretana, a tu je i deo medicinskog bloka. U ovom delu, ovde iza mene, preko mog desnog ramena. Ima nekoliko jako zanimljivih detalja u ovom trening centru koji nije veliki. Jedan od njih je ona terasa tamo gore koju vidite. Tu obično sede, verovali ili ne, najzvučnija imena svetske košarke. Treneri, menadžeri, skauti. Ima gore nekoliko sedišta i tu je često sedeo čak i selektor košarkaške reprezentacije Svetislav Pešić, a onda i generalni menadžeri nekih NBA timova, skauti i treneri. Gledali su šta sve ovde ima, kako se radi i koji je potencijal. A potencijal u Megi, to i rezultati činjenice govore, je ogroman. Ovde se nalazi skladište gde su lopte, oprema i još neki rekviziti koji su neophodni za trening i za utakmice. Tu ispod teretane je slačionica prvog tima. Ona jeste mala i skromna, ali je funkcionalna. Tu igrači prve ekipe ostavljaju stvari koje su im potrebne za trening. Uprava ima tek nekoliko kancelarija koji se takođe nalaze na prvom spratu. I one su male, ali sasvim dovoljne za ovaj klub. Tu u prostorijama kluba su naravno dresovi bivših igrača. Ovde Vasilija Micića i Nikole Jokića, NBA košarkaša. Oni su 2021. bili MVP Evrolige i MVP NBA lige istovremeno. Obojica naravno bivši igrači Mege. Tu je i dres Dejana Milojevića. Kada završe trening, igrači mogu da odu do kafea, ali se oni ne zadržavaju tu puno, ne ostaju tu mnogo vremena. Tamo uzimaju uglavnom te proteinske napitke. Roditelji mogu da koriste taj kafe, ali ne mogu da gledaju trening svoje dece. Međutim, za decu, odrasle, koga god, postoji jedna jako interesantna obaveza. A to je da svi po ulasku moraju da ostave svoje telefone u kasetama i mogu da ih iznesu tek kada napuštaju trening centar i trening kompleks. Hala u trening kompleksu Dejan Milojević se koristi gotovo 10 sati dnevno i stalno možete da čujete ovaj zvuk kako lopta odskakuje i škripu patika. Evo me na ovoj terasici gde sede ljudi koji posmatraju treninge, neki put i utakmice. Ne igraju se svi mečevi ovde, ali ima utakmica koje se igraju. Dakle, to je terasica
na kojoj sede najčešće treneri, generalni menadžeri, skauti, neki poznati bivši igrači. A ovde se nalazi i sala u kojoj se održavaju sastanci. Tu se obično sprema utakmica, gledaju se video snimci posle mečeva, da se vidi šta se dobro uradilo i još značajnije šta nije bilo tako dobro. Ovo je samo jedan broj igrača koji su direktno iz kluba otišli u NBA ili preciznije koji su iz Mege draftovani za NBA. Mali broj njih nikada nije iskoristio tu mogućnost, ali ima još jedna zanimljivost. Ima još košarkaša koji su igrali u jednom trenutku u ovom klubu, a potom su u jednom delu karijere igrali u NBA-u. Tamo su doduše otišli iz drugih klubova. Primer su Boban Marjanović koji je igrao za 6 timova u Americi, najviše u Dallasu, i Nikola Peković, bivši igrač Minnesote, ili Nikola Topić, koji je sada član Oklahome, gde čeka priliku da se oporavi od povrede. Ima mnogo talentovanih igrača u klubu. Neka od tih imena su jako poznata u svetu košarke. A u ovom trenutku Megu trenira Marko Barać. Pomaže mu bivši košarkaš, reprezentativac Srbije i Partizana, Novica Veličković. Gomila lopti koristi se na treningu prve ekipe. Gledao sam samo jedan deo treninga i to taj šuterski. Nije bilo dozvoljeno pratiti taktički deo treninga. Uglavnom, bilo je tu igrača od kojih bi neki mogli da budu i buduće NBA zvezde. Vrlo verovatno će neko od njih biti na sledećem draftu. Ali ono što je meni malo važnije, to je da budu u reprezentaciji. Bilo je to kratko upoznavanje sa trening centrom Dejan Milojević, trening centrom košarkaškog kluba Mega. Kluba koji je postao za kratko vreme jedan od najuticajnijih u svetu košarke. A verujte, neće proći mnogo vremena pre nego što neko naredni koji ima ili je imao veze sa Megom ode na još veći nivo, možda čak i u NBA. Ono što je interesantno za Megu je ne samo da je ona stvarala igrače i košarkaše i trenere za vrhunska dela, već i nastavlja da radi na tome. I zbog toga će biti jako interesantno vidjeti kako će se klub snaći u narednom periodu, koji će i za sport i za košarku biti jako uzbudljiv i vrlo verovatno bit će mnogo promjena. Zato treba pogledati u Megu i vidjeti kako oni rade i kako stvaraju i igrače i trenere pa i funkcionere. U svakom slučaju, mnogo sreće u buduće ovom, kako kažu, malom velikom klubu. Samo zicer. Mega i zicer. Iz ovog kluba u NBA ligu. A da, šut. Ja! Ne valja. Ali treba nešto govorim ili ne? I ne samo košarkaški i igrački, ne samo taktički obučeni. Evo, ovo nije loše. Koje se nalaze u ulazu. Imaš jednom. U stvari, to je stvarno slačionica za prvi tim. A ovde iza nalazi se sala u kojoj se održavaju konferencije, ne konferencije. Još jedan čovek, još jedan igrač ili još jedan član postao član kako i šta rade.
Ma daj, ne, pa ne, ovo moramo ponovimo. Ne valja. A ovaj klub, što je takođe jako važno, nastavlja da pravi fudbalere. Samo zicer.